Brilen a Michanol. Look in the square, but he in or Dwy Francis. Si. And he got Dewr i'w herio hi. Un ydi Mamsel Madonna. A hi ydi fi'n yn y sgwar. Wel, mae'r enw yn amlwg pan welwch chi y dillad. Ac yn bartner ydi hi yn disgwyl yn bryderus dybiwn ni i ddod mewn i'r sgwar rhywbryd. Mewn Melin Llachar, Nicole Simon. Wel, mae Klondyke Kate yn bod yn ddewrach nag arfer hyd yn oed orig. Ond fel ych chi'n dweud, Nic, mae hon yn anfarth o ddynas ac yn ddigon mawr i gymryd Dwy Francis fychan amhrofiadol rath'r dwy yma ymlaen. Ac sylwch fel mae Kate yn gallu cadw Mamsel Madonna oddi wrth y gornel yna. Dyna pam, wel mae Nicole Simon yn gorau'r hedeg i fewn i gael tag. A hyd yn oed wedyn, diolch yn edrych o bat yn mynd i gael hawl o lwyddiant. Ond mae'n brofiadol yn dydi. Nôr na'n gobaith am dag. Na dychwch, pwy oedd yn meddwl bod gan Kate Han Fantes? Ia, pwy oedd yn dweud? Be o baith ysgyn y ddwy yma? Ac mae Jacques Rochard y dyfarnwr Dewr yn mynd i orfa cadw trefn. O, chwarae teg, mae'r ddwy wedi cael gafel daf yma. Glywes i neb yn gweiddi timber chwaith, ond fe neidiodd y sgwar. Fion e ddeiargrin bach, Nic, ddeiargrin bach. Richter scale chi sy'n deud hynny, a pwy'n y byd i hon? Wel, y capo yma maen nhw'n galw hon, a sylwch ar ei gwyneb i, mae'n edrych yn debyg iawn bod ti dod o'r Gestapo. Rheolwr ydy hon i Klondyke Kate pe mae'n gweithio yn Ffrainc. Wel, da gweld bod gan Kate ffrind yn rhywle. A tasau'n ddyweddus ddeud, Nic, mae'n ddynas hyll ofnadwy. Kate a Mamsel Madonna yn ei hole yng nghanol y sgwâr. Wel, mi oedd nhw wedi clywed am Klondyke Kate. Rhai o'r dorf yma ddim yn coelio'r cyfan, ond nhw wedi glywed amdani. Ond o'i gweld i yn perfformio fel hyn. Ond nhw'n gweld bod y gwir wedi ddeud. Ydy unwaith gwelwch i'r ddynas yma, mae yn ffigwr byth gofiadwy. Ac mae'r suspenders yn ddiddorol, Oric. Wel ydy'n dim yn lle fi ydy egluro'r rhai, Nic. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod llawer fwy am suspenders na fi. Un gwymp sydd ei angen. Mi fydd un yn ddigon i penderfynu pwy sy'n mynd i ennill. Ac ar hyn o bryd, mae Klondyke Kate yn edrych fel petai hi'n rheoli'n llwyr. Ac unwaith eto, yn cadw'r ddynes ifanc yma ymhell oddi wrth i ffartner yn mynd am y cranc. A smeter i gadw, un yn y cilch ar y tro, wel, un ennillwr fi yna, a Klondyke Kate fydd honno. Edrychwch ar y mestyn am y tag. O, chwarae teg, mae'r hogan bach yma yn dal at i na. Ac mae'r tân yn ei broni yn llosgu mor llachar ar melyn ar ei gwisgi, chwarae teg iddi. Achos dyma be ydi yma sodiad tanllyd. A dyna'r bygythiad mwyaf hyd yn hyn i Kate. Mae'n mynd yma'r hoeliad croes, ond does am gobaith, wrth gwrs. A wedi'r hogan bach ysgan fel yma, amhrofiadol, byth ddal dynas gryf fatha Klondyke Kate i lawr. Ond roedd y dorf yn ymateb, Simon yn rhoi llygedyn o obaith i'w ddim, falle. A dyma'r gobaith gorau gynnyn nhw, torri reolau dod i mewn, a y ddwy yn erbyn un, wedyn mae gynnyn nhw obaith. A mae'r peffa'n mynd i mewn yma yma, drochwch chwarae teg. Dobl atac, Nic Barry, dobl atac. A fawr o gymorth i Klondyke Kate gan y Kapo yma yn chwaith, achos pan mae hi'n dadlef ar dyfarnwr, mae'n bethau mawr yn digwydd y tu ôl i'r dyfarnwr. Ac mae o Drian yn cael problemau ar eiron i mawr, ydy mae'n cael problemau efo'r ddwy Francis mae o. A roedd na rybydd. Roedd na rybydd. Ac mae yna waith sortio allan yn gyffredinol. Ac os oes y waith sortio allan, y ddynas i wneud hynny ydy, y ddynas yma, Klondyke Kate. Allan am Mamsel Madonna.
I fydd hi o bosib yn dyfaru I bod wedi gadael y canu I fynd at y reslo ac ar weithiau ebychiadau mae Monsieur Rochard yn cael traffedd mawr cadw'r rheolaeth Kapo woman yn elw I mewn yn ôl i'r cylch I gael llid Klondyke tan yn nhw Dim quip, dim ildiad Ond digon I gadw diddordeb y dorf a Kate yn defnyddio presenoldeb y ddwy i'w fantes I hun Mae gen I gyr am hen yn hun wrth isna fa ma yn y chopor chi Nick pan gweles I y ddau ben yn hen y derb yn I gilydd Fe fi ornest yn para nes y cawn I gwymp neu ildiad neu wrth gwrs ergi derfynol o weld trafferth mae'r ddwy yma ni gael I godi ar hyn o bryd Swn i'n dweud yma bod Klondyke yn dal dial ar y ddwy. Os ei medru cael gwynt as y gynisio, oedd ar hyn o bryd, mae well gen I ddial ar y ddwy. Fe ddyler dyfarnwr fod yn cyfri yn y fan yma, a mae o ym mhoi'r rhywfaint o leisian sydd yn nhw. Ac unwaith eto, rhyw ebychu mae o, a fawr neb yn gwrando. A mae Donas o'r Gestapo yn brysur iawn tu allan. Ac yng nghanol y cyfan, roedd yna wen ar wyneb Klondyke ac fel yw grymodd orig, mae rhywun yn teimlo I fod hi'n mwynhau hi'n I bod hi am yr ornas, mae barach ydy bach yn hirach. Roheb os, Nick, os y Kate yn mynd i'n darfod y ddwy yma sy'n gynisio, mae nhw'n ifanc y ddwy o dan I gan oed ac yn hollol amhrofiadol yn edrych yn Dim gwymp, dim ildiad, a tybed a fydde Klondyke yn difaru, pethau rhywbeth beth dramatig yn digwydd. Wel, felly ni, can gymeriad yn hawl. Ac mae yn talu pris ar hyn o bryd, a gall dwy mi chadw I lawr. A'r dyfarnwr yn gall iawn, yn cadw I bellter. Ond dyma eiliadau mwy anghyfforddus Klondyke a falle bydd hi'n penderfynu mae digon di digon falle bydd hi'n penderfynu na allu fforddio gadael I hyn fy mlaen llawer iawn hirach a dydy mae'n ffwl ydy mae'r hoffe ond mae'n defnyddio'r amser I gael ei chryfder yn ôl dim cwymp dim ildiad ond un sydd I angen digon o boen i'r rwyfan Ac anghofiwch yr hyn sy'n mynd ymlaen, tu allan y sgwâr, yr hyn sy'n cyfri, yr hyn sy'n yn y sgwâr. Dyna chi'r cwymp, dyna'r hwyliad, dos na'm dianc I fod. Ac yn y diwedd, mae'r bron iawn y dwedech chi, yr anochel yn digwydd ar fuddugoliaeth orig. Wel i'r un o'r mynd I ennill yn dweud. O'r rhaid, dyma'r un yn eithaf o'r hwnna. Klondyke. Ar fydda yma, a'r cyfro ar brydiau, mae wedi profi, mae hyd i'r gorau. Mae'r fuddugoliaeth yn mynd I Klondyke tan yr wythnos nesaf, nos da I chi.